Pathau numidang thabak hala'aba matung magi roomgi nakalda leiriba drawing room da thariba sofa duda famlaga lei. Mama ibeni changlaktuna icha hala'edana chak thibirage. Ima thibiruranu ai chaningdri. Numit kayani sure nangna chak ising ningthijana chadribase nasado yararoi khara chathoknaba tawrala. Ai chaningdri ima. Nathawna kalli haidana hakchangi khandaba tawganu madu phattene. Ibeni machagi nakalda famtharai aduga machabu themduna tapna hairai. Luhongbagi matam lepnabado sinthagi mamana nakhoi anigi kuthido hana panjida puraga yengthoklosi hai. Nangsu yauna chatkadabani kari numita sangani. Mamagi warido pathau yaningba utte. Ima kaigino asuk taha birisibo. Luhongbagi wafamse matam kharamda thamkisi. Migi machado matang matam chadana lawsiluraga pumnamak awafamda taminabado ai pamde. Kari wano ne nangne marayam tawganu. Aina khakta koi langba natene. Nupigi imung nasu thujinba pami hairaklabada aikhoina karamna ngamloi hairugani. Ima ataina nachagi pukning khangbidrabasu imanade nachagi pukning khajekto oirabasu khangbiyu. Machana yam tukthana hairakpa wado ibeni pukning nungsiba phawi. Adubu thangjankraba khongthang oibana migi imung amaga mari semkraba oibana machagi wafamdo mama mana hekta yaba ngamde. Kanna nganglubada yararoi khaladuna machabu themduna hairai. Ibungo ima khangi ichagi pukning wakhal adubune nang imana hairise muna taw. Imana kaidongnungda ichagi wanaba singadaba natte. Miyoiba ikhoise laibak haiba amasu leibani. Laijado phatte pamde haiba natte. Adubu nakhoi anigi lambi yamna lapnakre. Madugisu mathakta hauji isa sinthagi imungda kari hairuni. Loina simina doribani aduna nangne tungisu khara khallo. Mama na tapna hairakliba mayamse pathau lali haibasu ngamde adubu thamoina su yaningba phaude. Mama na makha tarai miyoiba haibase khara su penthokpa tamgadabani. Haukraba lambi thiba hongnade lamangnarga tokaniko. Wakhaldo munna khanthauko imagi bungo. Pathau khumde tumin mamaido laimaida lukthaduna mamana nganglibadu tari mamana amuk. Phare chakto chaningdri hairadi nganna potharu. Wahaise hairamlaga mamasu makhada kumkre. Pathau famliba mafamdudagi machi lengdi. Fana kuina tumina famlaba tungda pocketagi phone laukthokduna sinthada message thai. Sintha thabak chinbro. Sinthasu thinthaduna reply lai. Chinde kai leirage. Ai nanga wari amata saningi. Nang karama matamda sangane. Kari matangino hojik hairasu dum yaida. Sintha kari wari oiramgani haina ngaihak jingnana khali. Adubu amuksu wakhaldo phadoi. Ngaihak khallingai pathaugi message ama amuk lai. Phone da dinungai dong mande fazana unaraga hainabana phagani khali. Adudi haying oina hainarase. Madamdi haying se kuthi yengba chatkani haibane mamaga inegana. Mamana nangsu yawhaningi hai. Thabaksu yam chilamgani khangi. Adubu masimadi chatradi phajararoi. Nangna unase haibado halakbado oina unarase. Hoi fare adudi pothazar. Good night. Pathaugi wa kaksinkiba message khuthaduda sintha kharadi chingnari. Mabu unaningbagi maram kari oigani haiba. Pathausu sinthabu wari saninglibado kuthi yengjingaidani adubu aduk thujina hairakani haibadi khalhaudabana. Kuthidi yengthoklubada tari. Thokpa ama lakcharani khanduna masu hoi haina adumak khumkre. Pathau ayukto iru maithajaba loiraga sartki button do pana makhada kumthare.
Macha kumtharakpadu ubada mama Ibenina hairei. Ibungo, napana nang hangkibani. Kay lerage ma. O hangaga khangani. Pathau, mapana Mangolda khabar paduna famlibadugi manakta changsilaktuna. Baba, ay kawi hairisibu kay lerage. Wari sanasi, sida phamula. Baba, kay wari no. Arubani ne. Kayam thengage, theboyna chalhalo. Pathau khumdre, chairduda famthai. Mapana hairei. Nangna marolama. Thabak chillabani haidana yumgi makhada ngaihakta laite. Luhongbagi tawgadawriba mayamse nama aikhoi ahum amata tanasi. Matamsi khanghauroi hekta hanjankhini. Luhongba palakpaduda pathau hainingdre. Tanjaduda mama Ibeni changlaktuna wadu makha tare. Kuthido ngasi yengurasi hairakpani nupiromdagi. Adunane nang ngaside chathokranu thabak leirasu thebada sinakro. Panjiduna borkanya animak pubiraona hairakpani. Imai khangi. Machagi waduda mamasu wakhal khara ingthai. Phare adudi imasu loisilukige. Makhoi loisinduna leiramani pung 8 swaida yausina hainabani. Tabu taramnani. Machana ngarang leihauba matauduga ngasi ayuk asuk thuna hongnambasida mama Ibeni dingakre. Magi wahai kharaduna machabu wakhal tahanba ngamle khanduna wakhaldu nungaina momon tauri. Chatningdrasu chatningda kuthi yengpham yauri. Sintha amadi mamasu laktuna panjigi sangoiduda kuthidu yengminnari. Ayukduda chandon chawa langtrik langna thilladuna phaijom amanbaduga panjina che chang lairik khara kollaga isai nganglaga tholakpadu ubada pathaudi amukka hena bit hankre. Panjiduna magi anokto haifet chingtharaga yenglai. Lakliba singdo hek yengbada inakaira khunba imungni haiba khangli. Pathaugi mama na hairei. Kuthi sida leijare. Borkanya animakini. Panjina pathauda yengladuna hanglai. Bor oigadori badura. Ibeni na khumnai. Hoi mani. Aina mamani. Aduga asomda phamlisina kainaga mamagani. Aikhoi imung khakta hekta lakcharabani. Hoi kaide. Adudi yengasine. Panjiduna machindo siri chingkhatuna anok matondagi pathaugi kuthido phaktuna yengi. Hek yengbaga mathanta wakhalda khali. Hare sidi nupi onaina. Amuk hangatlaga sinthada yenglaga hairei. Ibe maniko kainase. Sinthagi mamana nokfet tawduna khumlei. Hoi mani oja. Panji kuthido amuk yengduna wakhalda amuk khali. Koino onthokna chana khidreda ni side. Kainungi bor kaina por wahai jarurabanu khangdre. Panjiduna wa amata haida kuthi aniduda domin yengduna laikhibaduda mama Ibeni di pakhatna hanglei. Oja kari hairige. Ibema kaishu thoidokpa haide. Anisi yum kai panbagi matam chap chare. Kuthi anise tongan hairabadi Ibemagidi ahanba tanjani. Yamphai aduga ibungogina roiba tanjani. Masisu nipagi oina yamphai. Mama anido maithong maka lami. Adubu pathaudi haraubasu phautre. Pathaugi mataudo sinthana haifet uba phangi. Adubu mama na haraujabado ubada masu nofet tawi. Panjina makha tare. Luhongbagi matamdi phairelse yamna phare. Sidagi thengthakradi makhoinigi mapoktha oibanina mathangi hiyangai amuk ngaibadudi thengthakrani. Ibema hoina ngaige hairadi adusu kaishu kaide. Oja aikhoisu phairelsida adum pame. Aduna afaba numit kari leibagi haibado amukta yengbiyu. Panji wakhalda amuk khalli. Luhongbagi mami bui ta dine tawrise. Sibu aibu kamaina haidunu tawrisibo. Paisadi chawna lawba yanise.
ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯈꯔꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯗꯧꯔꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯤꯅꯒ ꯂꯥꯛꯇꯕꯅꯦ. ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯜꯒꯤ 9ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ 14ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕꯁꯤꯒ ꯐꯔꯦ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯤꯗ ꯈꯜꯂꯣ. ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ. ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯨꯊꯤ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯀꯣꯂꯣꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯣꯠꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯅꯤꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯕꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯄꯤꯔꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯅꯤꯁꯦ. ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯆꯥꯟꯅꯗꯕ ꯈꯛꯇꯪꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ, ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ. ꯑꯃꯅ ꯋꯥꯠꯇꯦ, ꯑꯃꯅ ꯇꯥꯗꯦ. ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤ. ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯂꯩꯇꯦ. ꯁꯦ ꯑꯇꯩ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯤ ꯀꯨꯊꯤꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯖꯔꯨꯔꯣ. ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯜ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ. ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯋꯥꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ 500 ꯆꯞꯄꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯃꯤ. ꯑꯣꯖꯥ, ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯨꯄꯥ 3,000 ꯈꯛꯇꯪ ꯀꯠꯆꯔꯝꯒꯦ. ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯔꯦ. ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯣ. ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯒꯠꯁ ꯂꯩꯅ 500 ꯆꯞꯄꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯛꯏ. ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯍꯥꯞꯆꯔꯝꯒꯦ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯥꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ. ꯂꯨꯄꯥ 5,000 ꯑꯋꯥꯃꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯗꯤ ꯆꯟꯗꯣꯟꯋꯨ ꯆꯋꯥꯋꯨ ꯆꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ. ꯐꯅꯤ. ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯇꯥꯞ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ ꯊꯨꯡꯅꯔꯣꯏ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯁꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ. ꯄꯥꯟꯖꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯄꯥꯊꯧ ꯐꯣꯟ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯂꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯜꯂꯣ, ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ? ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤ. ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ? ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯄꯦꯀꯦꯖꯤꯡ ꯃꯦꯁꯤꯟꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟꯗꯩ ꯕꯦꯔꯥ ꯑꯃ ꯏꯀꯥ ꯀꯥꯏ. ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦ. ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ, ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯜꯗ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯃꯦꯁꯤꯟ ꯑꯃ ꯕꯦꯔꯥ ꯈꯔ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏ. ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ. ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯤ ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯈꯨꯜ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯦ. ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ. ꯄꯥꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯌꯥꯎꯔꯨꯔꯣ. ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯅꯗꯣꯝꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ. ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯁꯨ ꯄꯥꯊꯧꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯈꯔ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯁꯦ ꯆꯥꯛꯑꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯅꯤ. ꯍꯣꯏ ꯃꯦꯗꯥꯝ. ꯄꯥꯊꯧ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯗꯦ. ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗꯨ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯕꯨ ꯂꯧꯕꯋꯣ ꯐꯣꯇꯣꯕꯨ ꯀꯥꯞꯄꯋꯣ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ. ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥꯔꯤ. ꯆꯤꯡꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯨ ꯇꯝꯅꯔꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯅ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯩ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯌꯥꯔꯦ. ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯣ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯅꯨ. ꯏꯆꯥ ꯄꯤꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯀꯨꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯄꯪꯇꯛ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯗꯥꯃꯂꯪꯗ ꯍꯪꯕꯗ ꯈꯪꯉꯦ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯐꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯦꯗ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ? ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯦ. ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯀꯥꯏꯅ, ꯄꯤꯖꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦꯅꯦ. ꯄꯤꯖꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ. ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯡꯕ.
Ngabudi pubirakpa yani, aina thongdradi yadabro. Yade, thongu lau. Dama langsu factory chatki. Thengakani hairami, imasu phiroi chatkani. Ayuki chakto sida chasi lao, ai thanta dalleba. Hoi laagi, imagi hidagamta semamkhige. Yam thuna lau ko, aduga ngado, achauba mapuro, aidi macha chaningde. Is, nachado, mabuk yam lauduri nang. Marup anido harau harau phone du thamnakre. Laisasu hathu hathu loisili. Bazar changduna nga achauba ama leiri. Somda chinglem bisu laija laaga nga thongani haibagi maroi mapang semba hori. Anido harau harau chak thongminari. Laija na nga du thongle. Chinglem bina irombagi mathel du semli. Wari sana sana dana. Ngai hakti laija awaba kawi. Somda pathauga sinthaga hek yorakpaga factory da oina direct lai. Sintha kumtharakpa ubada malangsu nokfet tawduna kaure. Sintha nangsu yaura Hoi. Pathauna. Karidano bera kai haise. Machine semba haiba mido mapal chathokre hai. Aduna ngasidi yararoi. Video call tawro odi haibani tawshilasi. Machine semba ki thabak to loirakpada pungdo khara thengli. Malang na hairei. Sintha, ngasidi hauba hautaba aikhoida chak chakrasi. Sintha sa nokfet tawduna adum yai. Ahumdo malangi yumda lagli. Somda lai jaga chinglenbiga wari mayam sanaduna nok noktana chak thongminaribado loisilak tawri. Mapaldagi malang na kaurei. Chinglenbi, tabro. Malangi khonjel du tabada Chinglenbisu kari sukhanda chakhumdagi adum khumai. Taye, ai chakhumda laye. Malang na mang tharaga ahumdo mari mari changlakpani. Malang na sinthada. Sintha, kaimta koiganu ko, adum chango. Masu chakhumda laye, chango lao. Chinglenbina dining chair ama chingthokduna famli maroi mapang khara sa semli. Laijana gas makhongda leptuna insangdo khabayama pairaga otnaba hotnari. Malang na. Tabro, pathau hoi. Malang, hairamba wado mayaida jab lepkre. Itha thajadana laija leirambaduda hairamba wasu loisinpham khangdre. Mayaida panduna leithokre. Laijasu malangi makhol tabaduda kauge haiduna nokmi tawduna leithok charakpani. Malanga loinana kharatung oirapna lepliba anidu ubada. Nokmiramba maithongdo sat hanjinki. Pathau su tanjaduda laija leiramgani khalludabana kari sukhanda changlakpani. Khudakduda thamoigi mihuldo makhol haurei. Chinglenbidi makok ching laukre lakliba anidu ubada. Mamitru lauthokduna pathauda amuk yeng, laijada amuk yeng, sinthada amuk yeng tawringai. Malangna second kharagi achikpado thugainaba kari su tawdaba saduna harauna kaurei. Laija, la amiro, kain sang no? Laija su upai leite, jimbaldo haifet semduna, nokfet tawraga khumlei. Hoida malang, ngani, chinglenbina chaninge haibaduda chasena thongambani. Yam phare. Malang na amuk sinthada onsinduna leiramliba anido saktai. Sintha, chango, kaimta koiganu. Manai khoinupi chinglenbi. Aduga mana laija. Sangabagi lakpado unakre, ming khaktangni khangnadaba. Sinthana harauna haijarakpaduda chinglenbisu lepkhatuna haire. Chango sida phamse. Asi hairaga chair ama chingthoktuna sinthada pi. Pathauwa machet amata ngangde, adubu mitphamdo laijadagi hongdokte. Tapna changlai aduga chair ama chingthoktuna sinthadagi khara laptakna phamkre. Aduga tung onthoktuna hoi mai haida leiriba laijada amuksu yengi adubu midyang du kuina thamde sat amuk hongdore. Malang na chinglenbi do onsinduna. Chinglenbi chak to fat amda kam khatlo. Hoi ngahaktang ni. Asi hairaga chinglenbi su tanja chari khanduna phamlamba do hogotkre. Adubu mikuptugi ising nungsitto ipa phajadabagi chinglenbi na wari leptanaba hotne. Lakani hairadi da pathau ngasaina hairakpa yadro. Pathau na khumba nangdringai sinthana khumlei. Lakani hainaga plan tawba nateda kuthi yengphamdagi tholakpaga
Malangna call tawrakpaduda somda sum la'aba. Pathau laijada fat yengi aduga matai manauduna pathauda. Malangna amuk khara noksinaduna. Oh, aina khalleba thaba ma chatluba malena. Laijadi makhutna pairiba khabaido kanna paishinduna machi lengda khangli. Haraubasu mande, asaubasu utte. Maithongduda wahan thok leiba mai amata tahande. Adubu chinglembidi khangle laija nungaitre haiba. Manakta sangsinduna wari sabiri. Laija, aludo mulaba yongu. Laija sutumin insang makhumdo hangdoktuna yengi. Chinglembi namu. Moro khara thaksin sadong mande. Hoi mai haide. Morok to lauduna thai. Aniduna thabak tawduna leibaduda sinthasu sum phambadu nungaitraduna changlei. Nipa anidusu thoksi kadai phamsi kadai tawpham khangda adum phamduna chak loiba ngaiba oina makhoini su sanada yada wari khara adum sanaduna leiri. Sinthana aisu kai tawba yaba leige tawrake. Chinglembina kaisu leiteda yaraniye aikhoi dum tawge. Chaba lakpaga chap manare aidi kairebo. Kaisu khalunuda. Laijana tumin magi tawpham thokpa tawduna leibaduda sinthana. Mingdo laija haibaniko. Laija su matangdudadi angang machagi matau utningdre nokfet tawduna khumlai. Hoi, laija haibani. Ming yam phazai. Minga saka yam chani. Laija nokfet tawi pakhumdi pide. Sinthadi miyam thengnarakpa oibana anauba mi thengnaba haitaba tawde. Wari watai tawduna chusinaba ngami. Laijasu asi lekaidagiro. Nate. Aidi maning lekaidaini. Chinglembi aikhoini lekai manai. Oh, aidi asi lekaidai malure. Noi khulse leibayam nungaidong male. Laija nokfet tawduna hairei. Khangdeda. Adudi noidi pathauga khangnadro. Sinthadi pathauga laijaga amuktasu harau-harauna kauna ngangnaba tawdabaduda chumna sum hangjabani. Sinthagi wahangduda laija pathauda haifet yengi. Pathauna hana yengduna leirambaduda mamaido fat amuk leithoraktuna yang-yangna khumlai. Khulgi bungsingni thoidokpa khangnade. Laijagi paukhumdo hek tabaga pathau phamlambadagi phuk haugattuna thokre. Chinglembisu malangsu yengduna leihawi. Laijasu khangi pathauna sahum kanna thokibadu adubu leithoktuna yenglude.